Jadi tertipu ureuëng ileumé, ureuëng beuet bunoe. Ya kan, geubeuet geupike droe ka malem, ka teuhoreumat. Padahai keudroe agama até brok, akai brok, nyan kon, nyan tertipu. Nyan tertipu ureuëng peubuet ibadat lagée bunoe. Geupeubuet ibadat nyan kadang-kadang babak sunat ka tinggai wajéb. Jadi nyan juga tertipu. Memang kiban cit wajéb penting, sunat óh lheueh wajéb. Nah, jadi memang meunyoe ka tabeuet nyoe lagée bab nyoe teuntang tapeugah keu gob kon, peugah keu droe nyoe. Jadi bék keu gob teubayang. Nyoe droe tanyoe nyoe kana ka tabeuet, kana ileumé. Tapi apabila cara tabeuet nyoe nyang keu lagée bunoe, nyang keu nyang tertipu dah. Tapeukheun tertipu jih geuhias zahir ileumé sagai, geuabaikan batin. Lahé lagée bunoe beupah seumayang, beupah rukuk, beupah sujud, beupah puasa, beupah bubuet lahé ibadat-ibadat lahiriah lah. Bék salah. Ya kan? Ya. Wa nasu geutuwoe, geutuwoe batin. Nah, geuabaikan nyang batin, até. Padahai neupeugah lé Rasulullah dalam hadis, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Bahwa sungguh Allah hana geukalon kepada rupa kamu, dan hana geukalon kepada harta kamu, dan hanya saja lé Allah Taala nyoe geukalon kepada até kamu dan amai kamu. Allah ka hana geukalon hi tanyoe. Geukalon até tanyoe. Fata'ahadul a'mala. Maka geumeusunggoh-sunggoh lé ureuëng nyoe akan amai-amai. Tapi wa ma ta'ahadul qulub, hana geumeusunggoh-sunggoh untuk peugleh até. Padahai wal qalbu huwal aslu. Padahai até dianya yang dasar. Id la yanju illa man atallaha biqalbin salim. Karena hana terlepas sidroe ureuëng kecuali siman yang datang ia akan Allah dengan até yang sejahtera. Han glah tawoe bak Allah meunyoe kon até yang bersih daripada segala yang tercela. Jadi walau zahiriah geutanyoe cukup gét, artinya beutôi that ibadat zahiriah bak tapeubuet, tapi até geutanyoe hana tapeuubat daripada penyakit yang tercela, nyoe bahaya. Nyang keunyan nyoe kheun tertipu. Bak tapike kan ka paih that dah. Ya, seumayang beutôi, puasa beutôi, dumpeue beutôi, ya kan? Bereh. Nyan kan zahiriah, zayyanu beutôi. Tapi até talupakan daripada nyang sifeuet nyang kuto-kuto bunoe hana tapeugleh. Sedangkan Allah keudeh bak até kalon. Ya, nyoe keuh nyang jina tasawuf. Ya, tanyoe. Sehingga geupeugah bak teumpat laén, ureuëng nyang gét akai, walau dit amalan, walau dit ileumé, tapi nyan deurajat tinggi lam syeuruga. Nah, akai gét. Gét akai até, gét até. Malem kureueng, amalan kureueng. Tapi até gét. Nyan lam syeuruga bak teumpat manyang teumeung duek. Tapi meunyoe amalan le, ileumé bahkan le, tapi até kuto, nyan lam nuraka deh. Nyoe bah, nyoe masalah. Nyoe lah, nyoe lah. Bak bunoe até hana gleh. Ibadat lahé cukup gét kan tu. Nyoe surah nyang tabaca dari awai bunoe maksud jih tertipu ureuëng na ileumé. Ka geuanggap droe geuh kana satu kedudukan bak Allah dengan amalan-amalan nyang geupeubuet, padahai amalan gobnyan nyan jipoh lé brok akai geuh. Ya, sehingga gadôh hata nyoe. Tapi geupike gobnyan kana kaboh kedudukan bak Allah. Hai cukup le keulebihan-keulebihan ureuëng malem dum lam hadih. Geutanyoe ka ureuëng malem. Bukan tapike kon pat that geutanyoe. Ban ka gob. Nyan lagée na sidroe ureuëng jameun, sidroe aulia Allah ka tuwoe lôn na nyan. Gadôh aneuk keumuen geuh. Gobnyan aulia. Gadôh aneuk keumuen, teuk meutan aneuk keumuen geuh. Inong lom. Gadôh lam glé. Geujak seutôt keunoe, geujak seutôt keudeh, dudoe meuteumong. Nah, ban meuteumong geupuwoe. Sira geupuwoe rupanya ipeulindong lé awan. Ipeulindong lé awan. Ha, ata ipeulindong lé awan teuingat geuh. Nyang bahwa nyan ipeulindong uap gobnyan sabab gobnyan aulia Allah. Nyan nyang peureulèe peugah. Uap droe geuh. Nyan. Nyang peugah, geupike meunan. Nyang geupike uap peulindong lé Allah, berarti hai gobnyan sikat ureueng ka teuleubeh lah. Peulindong. Rupanya, tateukeudi paih rumoh aneuk keumuen gobnyan, inoe, entah nyoe mantong. Rumoh gobnyan ukeue lom keudeh. Paih troh keunoe bak rumoh aneuk keumuen, ka geujak woe, bukon woe ju ka meuho teumpat, ka beureh. Nyang geubeudôh, nyang geuwoe ju. Geu-eu teuk awan ka idong inoe, hana lé teutak geuh. Nyan, oh, ma rupanya kan keu lôn. Kan uap lôn, uap jih. Nyan aneuk keumuen geutek lom, ubeuet lom, inyong lom. Rupanya leubeh nyoe lom. Geupike leubeh gobnyan. Nyan meunan. Ban tanyoe ka, oh, ka hana ijak kali awan. Nyang keu meunan. Nyan meunan. Bak geupike. Dan secara lahé wajar, wajar geupike meunan. Sabab gobnyan sika martabat bunoe ureueng rayeuk. Nyoe nyang taneuk peugah nyoe, nyoe keuh nyoe nyang susah di tanyoe. Pat tanyoe. Ha, maka tabeuet nyoe kan ka tanyoe ka hana meupat tapi. Ha? Ha? Hana meupat. Ha, apa? Ha, okey. Beusibuk deungon taseumiki keu até. Maka ilôn dari awai kon galak lôn seumeubeuet tasawuf. Kon dalam até lôn hayeue tasawuf. Maksud jih, lôn le-le lôn kheun tasawuf, nyang tujuan peugleh droe sama-sama meunan teuh. Ya, leubeh le. Kuru-kuru galak keu fiqah, tasawuf lé, karena tujuan untuk peugleh droe. Ha, meunan maksud jih. Nyang teuingat sabe, teuka teuingat lé kan ka meutheun teuk bacut deungon keudroe teuh. Ka tabaca, ka tapeudeungoe keu ureueng laén lom. Jadi kadang-kadang ineuk maju meutheun bacut. Teungkira akai meunan kadang maju lom. Memang nyoe lagèe nyan. Ya. Kadang ureueng nyang ka tasawuf, ka geubeuet tasawuf, hana lé bôh akai. Nyoe keuh. Kenyataan lagèe nyan. Apa jih hana lé bôh akai? Ya, sabab meunyoe ka gleh até, nyan lagèe babah bunoe, ka gèt akai kheun. Jadi, gèt akai ngon brôk até. Nyan. Nyoe keuh maka beuna peugah bunoe, geutanyoe ahli ileumèe nyoe tertipu apabila lagèe nyoe. Ka meudroh ka jihoreumat lé ureueng, ka jiboh yuem, ka jipeuabu lé ureueng. Karena rata kitab nyang jok jeuet tabaca macam nyoe dum. Ya kan? Tapi, apabila bunoe tanyoe hana tapeuduek tanyoe lam até teuh, hana yum tanyoe. Nyang kheun tertipu. Mangkon cukôp gèt nyoe. Soe peugah hana gèt. Nyang kheun tertipu. Hi gèt, hakikat brôk. Ya, nyang keu makna tertipu. Nyan tertipu ureueng malém meunan contoh jih. Ka saboh. Ka saboh peureuté. Peureuté nyang keudua ureueng tertipu, ureueng ahli ibadat. Nyan meunan. Nyan ka ahli ibadat teuma. Nyan ka bagian meugeuraték, nyoe ka bagian jamaah suboh. Nyoe bagian seumeubeuet. Nyoe ka bagian wirid. Su gèt ureueng galak ideungoe. Nyan geutanyoe wirid rayeuk-rayeuk keunoe meudroh nyan kan ka hayeue that keunoe. Ka beureukat tapike keudroe di tanyoe. Nyoe ka beureukat kamoe. Nyan. Tertipu ureueng nyan pakriban. Nyan firqun kasirun. Jamaah nyang ramé. Ramé that ureueng tertipu deungon wab na geuibadat, na geupeubuet amalan. Faminhum, seubahagian daripada contoh tertipu ureueng nyang na peubuet ibadat, firqatun, itu saboh keulompok ahmalul faraidha. Geuabaikan oleh mereka akan nyang wajéb-wajéb dan geupeusibok droe geuh deungon nyang sunat-sunat. Nyang keu contoh. Nya. Nyang wajéb tinggai, nyang sunat ureueng ikeue. Khauri mulod, seumayang hana. Ya. Nyoe khauri mulod, awai gobnyan tanyong jaroe. Ya, ya kan? Lagèe ureueng puasa sunat. Ya, puasa sunat jukôt yakin. Kan? Tapi taubat daripada dosa wajéb, nyan hana. Taubat pada dosa wajéb. Taubat puasa hana. Nyoe puasa sunat. Buleuen Rajab, rabeh puasa. Nyoe utang bak gob, na bayeue. Wah, na bayeue. Nyan kan, tapi ban tapeugah bak ureueng, sang kan tapeuyeh ureueng peubuet ibadat. Padahai meunyoe meunan lam, peugah lam kitab. Nyan lam kitab. Jadi kan nyang wajéb ilée nyang taseumiké. Nyang sunat antai kabeh wajéb. Jadi tinggai wajéb. Ya. Maka lôn peugah bunoe kan tabaca tasawuf nyoe kan dalam arti, berarti tan maksud nyoe taneuk peugah hana beutôi ureueng laén. Bila na bak geutanyoe sifeuet meunan, nyan keuh geutanyoe nyang teumaksud jih. Ha, meunan. Ha. Kon keu gob maksud jih nyoe. Tatkala sifeuet lagée geuh nyoe iduek bak geutanyoe, geutanyoe meunan cit. Oh, agak bosan. Nyan keuh, maka tasawuf peugleh droe. Igob, ipeugleh keudroe. Ha, peugleh gob. Ha, meuseu dah peugleh gob, itu ka lagée lilin. Peungeuh gob, droe dah habéh laju. Ya, ya kan? Habéh dah. Tak apa, droe ya habéh laju, gob habéh gleh bina. Idroe ya habéh laju. Ya keu geutanyoe, nyang maksud jih droe neung lôn. Nyoe sifeuet-sifeuet meunoe keuh nyoe nyang teucela bak nyang kadang-kadang geutanyoe na bak droe nyan keuh peureulée tasawuf buleuen. Nah, nyoe keuh ceureumen tanyoe tatalo rot, oh, ma rupanya nyang pat keuh, ya, gata itam bak muka tu. Taboh lah beudak-beudak ngat li bacut. Ya, kan? Jadi kan dalam arti tabaca nyoe, arti mufhum nyang bahwa ureueng laén. Kon. Geutanyoe droe dan ureueng laén. Siapa saja yang bersifat demikian maksudnya. Peureulée lah untuk taperbaiki. Jadi, soe mantong nyang na iduek, sifeuet nyan mandum nyan salah. Salah. Boh bak gob, boh bak lôn, boh bak droe. Soe mantong. Kon gob nyang salah. Kon. Nyan meunan dasar bunoe. Ya, ya, salah. Maka nyang keu ureueng makin meutamah ileumèe, makin teumakot, nyang keu nyan beutôi. Ya, geudak that nyan. Ya Allah. Ureueng nyang hana jiteupeue, sika hana jiteupeue. Nyoe jiteupeue ka tateupeue, tapeulheueh nyoe masalah. Maka ureueng awai aulia susah that. Nyang pike. Ha. Peulalée droe ngon sunat, kadang-kadang tinggai wajib. Ha, hai tabunoe, taubat wajib. Ha, ka meunan? Tapi taubat bak dosa hana. Geujak ibadat sunat geubah bunoe. Nyan yakin. Padahai taubat wajib. Ibadat sunat, hai sunat jih, mati tatobat ilée. Beuet wajib. Iya beuet hai tép. Nah, ya kan? Ada tapakat amalan nyang bunoe, oh, lumayan. Geubeuet hai tép. Padahai beuet wajib. Meuhana geubeuet bunoe ka peugah bunoe tadi. Kiban geupeugleh até, peugleh akhlak, kiban geupeubuet ibadat nyang beutôi. Nah, tapi bak geupeubuet ibadat geutem galak, geubeuet nyang geutem. Nyoe saboh musibah tu. Ha. Kan? Ya, saboh ghurur cit. Peujiôh maksiat wajéb. Ya. Peubuet nyang geuyue-yue wajéb, wajéb. Peujiôh maksiat wajéb, tobat bak desya wajéb, macam-macam wajéb. Tapi kadang-kadang lalée tanyoe ngon ata sunat, nyang wajéb-wajéb nyan taabaikan. Nyan. Nyoe sangat meujih nyoe, sangat kontroversial kan? Ya. Nyang ata surah lôn nyoe. Nyoe keunoe baca, nyoe tabaca lam kitab. Dan tu, nyoe kon teutuju saho-saho bèk salah. Hana datée bunoh diri, ya, bisa. Ha, ya kan? Ha, nyoe ata lôn baca nyoe keunoe. Surah lôn wé, surah bunoe peughurur bak pike keu nyang sunat-sunat tinggai wajéb. Roh lom, roh lom ureueng nyang beuramal bunoe, beuramal dan ureueng ibadat. Teutipu gobnyan. Wa firqatun ukhra, dan saboh keulompok laén ureueng nyang teutipu, ureueng nyang dikeukeurasi di ateueh mereka itu oleh wéh-weueh. Fi ikhraji hurufil Fatihah, pada peuteubiet huruf-huruf Fatihah, dan keutinggalan zikir-zikir nyang laén, min makharijiha, daripada makhrajnya. maka senantiasa ia berhajat pada tasydidat, pada geupeubrat-peubrat droe geuh, dan wal farqi baina dhad wa dha, pada geupeuparak antara dhad dan dha, dan geupeutaseh teubiet huruf-huruf bak seukalian seumayang geuh. Nyan, nan. Wala yatafakkaru fima siwahu. Laén hana geuseumiké nyan. Nyang penting beurôh makhraj nyan, geupulok-pulok. At-tahiyyatu. Ya, nyan maka lôn peugah bunoe nyoe kan tujoh saho-saho kan. Nyan ata Imam tuléh Imam Ghazali lôn baca. Jadi sibuk itu nyang ata bunoe amalan-amalan nyan kan. Ghairil, beubeda ghain ngon ra. Ghai, ghain, ghairil ra. Wala do. Jadi, nyan sibuk deungon nyan, zahilan an maknal Quran. Dalam keadaan sibuk deungon nyan, kita melupakan makna Al-Quran alladzi huwal maqsud bizzat. Yang makna itulah yang tujuan zat hakikat, ka tuwoe teuh, ka tapeusibok droe teuh dengan makharijal huruf, was sifat, wal nyoe wal jih dum. Sehingga sibuk ngon nyan, hana taingat lé keupada makna. Ka sibuk ngon makhraj-makhraj nyan, nyang geukira ghurur. Ya kan? Fi jami wa anil i'ti'adhi bihi, dan daripada mengambil pelajaran dengannya, dan daripada mempergunakan paham ila asrarihi, kepada rahasia-rahasianya. Nyang ka sibuk deungon nyan, nyan tertipu ureuëng beramal. Kon ka geupike beupuah keudeh jih bunoe. Jadi makna dari ayat nyang geubaca nyan, nyan hana geuteupeue, hana geuamal. Wa hadza. Nyan titik. Wa hadza min aqbahi anwa'il ghurur. Dan bermula ini itu daripada sibrok-brok bahagian tertipu. Paling brok. Fa innahu, karena bahwasanya pekerjaan, lam yukallaful khalqu fi tilawatil Qur'an min tahqiqi makharijil hurufi illa bima jarat bihi adatuhum fil kalami wal mujawarah. Karena tidak diberatkan makhluk pada membaca Al-Quran daripada mentahqiqkan makharijal huruf, kecuali dengan barang yang berlaku dengannya barang oleh adat mereka pada bicara. Hana geujak peubrat droe untuk bujih. Meunyoe lagée nyan han sah seumayang awak Jakarta tu. Oh. Nyang na sah seumayang putôh awak Lhok Nibong. Nya, ka keumah teuh. Nyoe Abah Imam Ghazali. Ilôn anjir ku. Kubaca dah nyang peugah dah. Jadi nyoe tertipu cit. Muphom jih nan peugah. Bahkan meunyoe lam kitab Sirus geutamah lom. Geutamah peugah meunoe. Inoe alena ku lé lé lé. Maksud jih sibok ngon nyan, kok brat tapeuhabéh watée untuk keunan. Nyang keunan, nyang keunan salah keunan. Tapi kon lôn peugah. Dan keuh makanya hati-hati dalam untuk maksud jih dalam tanggapan ureuëng droeneuh nyoe kon meutuju bék salah. Muphom? Nyoe ata meutuléh inoe. Urusan mailong. Kon kuat peugah salah kau. Jadi tatkala na lagée demikian nyoe ata nyoe hana geutuntut that meunan. Kiban biasa tameututoe min jarat. Ha kan? Oh kan? Illa bima jarat bi adatuhum fil kalam. Hana geujak tuntut bak geutanyoe untuk tatahkek beuhayeu that keudeh Quran, kecuali ma jarat bihil adat. Mana ma jarat bihil adat kan lagée tutoe droe teuh. Basa droe teuh. Itanyoe zat nyan zat Lhok Nibong. Bék tapike beusaban zat ngon Nabi Muhammad itanyoe. Hana peureulée. Itanyoe zat Lhok Nibong kiban nyang keu zat Lhok Nibong ju tabaca. Hana susah teulé. Nyoe tapike zat nyang beusaban ngon zat awak Arab ka keuh sidroe suntok tan. Hana sah zat itanyoe. Nyoe kadang na ureuëng nyan keu bismillah. Jadi tanyoe bawa. Tapi kon dalam arti nyoe bék salah tu. Kon dalam arti buka kengkeng ju meunan. Cuma maksud jih nyang jeuet teutakheun itanyoe ha kiban. Ka beutôi nyan. Bék beusaban ha geutanyoe ngon ha Muammar. Ikheun lé Muammar cukôp lagak ikheun. Nyan berarti itanyoe bék tatiru jih, itanyoe ha droe. Nyang penting ha bék kha. Nyan meunan maksud jih. Jinoe lagée contoh nyang salah, jelas meutuka. Tapi keu hana halôh, nyoe bak peuhalôh, muphom kan? Tahqiq nyang peuhalôh. Jadi nyoe bék salah muphom kira-kira. Mempeuhalôh-halôh sehingga jeuet keu goyang ureuëng. Oke, saya rokok. Nyoe na ureuëng ku Salman han geujak beuet lé adak bak lôn. Kana Fatihah geularoe. Geupre ju beuet talé kana ureuëng. Baroe jih na geujak beuet, dak balong na geujak paleng geubeuet. Jinoe hana geubeuet tok talé tok geujak beuet Quran tok, kana Quran hana roh lom. Mangko peugah ilée rukon seumayang padum boh lunggu. Padum boh rukon seumayang? 13. Fatihah salah saboh daripada 13. Fatihah saboh, 12 boh teuk hana wajéb roh. Fatihah sagai baroe. Nyoe keuh salah turan phon nyoe keuh nyan. Imke sagai Fatihah rukuk-rukuk salah jeuet. Nyoe keuh nyoe nyang hai tem muphom ureuëng. Pemahaman ureuëng asai ka roh Fatihah, berarti ka roh pemahaman. Ah, kan. Fatihah harôh, rukuk hana beres. Sujud hana paih. Nyoe nyang pula tamuphom, bèk salah tu. Kon salah ureuëng seumeubeuet Quran, bèk salah lom. Bèk salah lom phom. I gobnyan geupuroh bacaan lagèe bunoe makhraj nyang ka paih, meunyoe kha bèk, meunyoe ha bèk takheun kha, nyan ka cocok. Tapi ha nyan beuha laga, nyan lah hana geuyue lam agama. Ha, sideri salah. Sideri, satara, tutôp. Ngon ta dua titik. Dibaca mit, bisideri. Nyang ka salah lom. Rata-rata sideri. Nah, nyoe keuh rata-rata lagèe. Jadi nyan lam hanjeuet. Nah, kan? Ta dua titik inan. Satara. Ipak ka beutôi khi likot. Allahumma sturna. Bisit, ya, bisit, ta dua titik. Ya Allah, neutôp kamoe deungon tutôp nyang gèt. Nyoe, ya Allah, neutôp kamoe. Bisitrika ngon dada droe, ka keumah. Tayue tôp droe ngon dada Allah. Nyoe keuh model-model meutu jih. Jadi, pemahaman baca Quran buroh mantong bak sot, galom hana miseue bèk salah. Tapi dalam makhraj-makhraj huruf nyoe hana peureulèe tapeususah droe sehingga beusaban jeuet ngon ureuëng nyang jago. Nyan meunan. Nyan nyang geutam. Nyang geupeugah lé nyoe ghurur teutipu nyang keu nyan. Nyan. Ya kan? Ha, jadi nyang penting ha bèk takheun kha. Oh, sambil-sambil nanti tapuluk-puluk ala-ala ruweueng dah meunolok, silakan. Tapi bèk sampai lagèe tapeugah bunoe, beuet-beuet laén pre ju hana sapeue pih tok peutupuroh Fatihah. Pajan roh. Ha, jan. Beusaban su tu ngon gurèe bak teubeuet Quran. Pajan saban? Sampai maté hana saban. Hana. Ha. Beutôi kon bak saban su, beutôi bak beutôi di. Walau hana saban su. Jadi, meunyoe ka lagèe nyan, ya, meusah teuk seumayang Cina, sah seumayang Jawa. Ya kan? Allahu Akbar keu jih. Kon Allah, lo keu. Allahu Akbar. Ha, Darul Umroh. Kon Darul Umrah. Ha, jadi maksud memang lughat jih lagèe nyan. Ha, meunan nyang peureulèe peugah. Jadi, memperdalam, meupuluk-puluk that, sampai ka susah ureuëng ka wéh-wéh, meuteuka teuk wéh-wéh ureuëng. Oh, ngon pakai rokok harôh Fatihah lah. Nyoe maksud jih. Jadi kon maksud jih tatuju kepada, maksud jih kepada, bukan? Kepada ureuëng-ureuëng laén nyang jih kan. Jadi wajéb meurunoe Quran baroe mantong idam masa. Ha, tapi nyang geumaksud inoe kan wa tahqiq. Jadi tahqiq maksud memperdalam. Arti meupeuhalô. Sedangkan hakikat daripada nyan harus tadabbur nyoe, beutingat kepada Allah. Sehingga bak tapeupah-peupah nyoe keu keudeh tuwoe. Nya, ka lé kepada maksud bidat geupeugah bunoe. Nyoe tertipu. Tapi nyoe hak bèk salah peugah bak ureuëng. Ha, ya. Walihadza lam yunqal an ahadin minas salaf hadza tasyaddud. Dan karena demikian tidak dinakalkan daripada seseorang daripada ulama-ulama sahabat akan ini tasyaddud. Bak sahabat-sahabat hana geupeubrat-brat ureuëng nyan. Hana pernah na sahabat ulama-ulama mutaqaddimin, ulama salaf, geupeubrat-peubrat ureuëng hana. Jadi nyan keuh meusti taneuk peugah, mandum-mandum, berarti kiban peureulèe pembahasan-pembahasan ileumèe nyoe nyang keuh hana jeuet saboh-saboh. Ya kan? Nyang penting Rabiul nyoe hasibu kan. Ha, nyang keuh nyoe keudroe teuma. Nyoe beuet nyoe kan keudroe. Peubeutôi droe. Bèk dia tuléh. Ha, kan? Jadi tertipu ureuëng ileumèe, ureuëng beuet bunoe. Ya kan, geubeuet geupike droe ka malem, ka teuhoreumat, tantang ya kan, ka uyueb nabi gobnyan. Padahai keudroe tangga mai até brok, akai brok, nyan kon, nyan teutipu. Meunyoe teutipu ureuëng peubuet ibadat lagée bunoe. Peubuet ibadat nyan kadang-kadang babak sunat ka tinggai wajéb. Jadi nyan juga teutipu. Mang kiban cit wajéb peunteng, sunat óh lheueh wajéb. Nah, meunan cit iéleumé untuk amai keudroe lé peuet. Seuteulah nyan baru jamai keu ureuëng laén. Taseumeubeuet lillahi ta'ala, ipatéh lé ureuëng, alhamdulillah, pujoe Allah, kon kana hayeue geutanyoe, hana ipatéh geutanyoe urusan peugah. Nyan ikhlas. Tapi bah ipatéh geutanyoe teuka jih, bah hana ipatéh ka susah teuh, hai seumeubeuet tai patéh nyoe pa jeuet keubuet, nyan ka kon nyan. Nyan ka lillahi ta'ala. Seumeubeuet wajéb, ipatéh lé ureuëng nyang ka tapeugah geutanyoe, syukur kana ka ipatéh ata beutôi. Ka item patéh ka ibadat nyang tayue geutanyoe. Kon ka hayeue geutanyoe, meunan. Nah, jadi nyang meunan. Nah, maka nyang keu lagée tapeugah bunoe nyoe ban ka tabeuet. Nah, ka le salah. Salah droe. Jadi pike lé ureuëng nyang bunoe nyoe meunan hana salah, bék jak beuet hana salah-salah. Ada kan? Jadi deungon tabeuet kade ta ya keu bunoe ceureumen. Maka tapeurbaiki. Nah, nyang keu tugaih tanyoe, tapeurbaiki itu. Oh, na iduek ria bak nyoe, kiban cara tapeugadôh bacut-bacut. Oh, na iduek dengki tapeugadôh bacut-bacut. Na iduek mong meunan cit. Jadi nyang keu peugah droe. Jadi iéleumé tasawuf, iéleumé untuk memperbaiki diri tanyoe droe teuh. Nah, maka oh, ha, nyang keu lagée nyan. Padahai itu nyang peureulée kan tapeugleh droe teuh. Ha, tapeugleh droe teuh. Kan tapeugleh droe, ka gleh droe. Igob, meunyoe ipatéh tasaran itu, meuhana taseurah. Ipeugleh keudroe. Itu tapeugleh gob lorong tu, itu droe teukuto ju. Ya, kan? Maka tapeugleh itu, tapeugleh droe itu. Peugleh jurô, peugleh jurô, peugleh. Igob ipeugleh keudroe. Hai peugleh keudroe. Itu tapeugleh droe. Oh, itu ka gleh droe, tapakat ureuëng laén item, alhamdulillah. Ya, kan? Bak pakat ureuëng laén bak buet gét deungon niat itanyoe patéh peurintah Allah, nyan jeuet. Kon tapakat ureuëng laén bak buet gét untuk keuhayeue tanyoe. Nyan salah lom. Nyan salah lom. Amar ma'ruf nahi mungkar wajéb ateueh setiap individu. Berarti teukeudi tapakat ureuëng bak buet gét, tatham ureuëng bak hana gét, karena tapatéh peurintah Allah. Kon karena keuhayeue tanyoe. Nyang bék tapeubeda nyan. Ya kan?